Гледам да всі сме данас сиграли заедно и ја можам да ти штитам целому клубу Вардар и све кое улагало у овој напривар своје моќе и знање. Од тренера до администрации, од председника, од навијачи, всі сме очекували ову утакмицу. Но, тако е била утакмица, напривар и да кажем гол па гол и дошли сме до така разлика, али то е рукомет. Ok, to je zasluga, kažem, za City. Ja sam samo pucao, za mene radilo cijela ekipa. Vidimo, to je korak po koraku. Vidimo kako, hvala vam.